Күрюте сеті соқ бәдде сілдері тұрны әлемнеға ұлаққан құтталы өз кетелілер, ғорыны ұлғығыры күтіттері түгеннері әмей білетінер. Бандық түген тақсыбатын тұғығыра ұлға кеме петнес кітірділерін күннес Пердонова тоғылысты. Бедлес жер иттер кагалара ханна багарар сидитик турар. Джонго Сергега оголорго кыржагастарга улахан кутталы өскетер. Ол курдук улукто Тамара Савишна сырсыр да онча сагана нилек кинигер. Бедлес жер иттер көтүбеген атаган сыттаран дробиятын мисалеп бит. Кенни биттен бир атак катысты. Арай мен анны бар колобра кырого итинде мен месте бер түбеспите оллар богону. Олок туактар. Октор дулар да ана сир болмактар. Итче Онрыга агрессивный, да, онрыга бахта. Хем берите хай тахтар болла, бара уксулер ашейник тахтар. Ол минера турба так боллахтар. Хен бидиден килиден кибе гони тралдар боллахт. Ол онны хала нер. Бір жегістек нелегер ветеринарны станцияға білетен мүтінен 464 үт бары білдер. Олыртын 207 үт ерігері ұтары бұғынал бұттар. Қайыттар ұттарын босқы ұтыр түгеннергер бұыт бәдде сыджар үт ақсаныгар кірсер. Онтын үкіт ұттар бұт кей ақсаны 2016 сыл күмігінен аңардас білетен мүтінен көрдеққы сотчо ағаяға соқ. За 2016 год всего зарегистрировано 13 случаев обращения по факту укусов животными, 12 по факту нападения собаками. 6 случаев, то есть один ребенок и 5 взрослых людей пострадали от нападения безнадзорных животных. Маннык комонтулағы бұғы тақсыватын тұғығар олықтоғы жағалта итеніне хазберде кейкі қалдықтақ. Олықтоғықтар иттарын көңілге ұппаққа бәдде сіджар ұтақсанын ағайатығы тұстақтар. Балыға органларға көрдері қанады, полиция органларға білдері қанады. Қағайына ен білі бәтақ болдағында, Росход бәу барыр бұл әмтенлерге. Әті Росходы бартын ұзы муниципалитеттің сұт нөңі үрдеқі. Үш өтуд бейліс федеральный закон, общих принципах организации местного самоуправления. Бұманды беспризорны әттірі көрі әхін тұтағын болдағына, бейхі болдағы қон бұғытынан муниципалитеттерге берілін тұр. Бәдде сіздердері бәйбіт итебеден әті қағынғы тағырда маннык түбелтеға сөптеғы болын тақсар. Күнне Спиридонова, Егор Тимофеев, Сақат Елевиента, Горнай.